Sí. Fue noticia un tiempo. Menos mal. ¿Con quién fue de novio? Nicky Nicole. De Nicky Nicole, de un artista acá en Nicky Argentina. Nicole, Claro, sí, un sí, mexicano. Y después creo que lo denunciaron porque no sé. No, la corrió. Sí, no, pero después salieron ¿Había cuestiones otras. peores? Sí. Ah, sí. mira. Viste que son esos cantantes que salen ahora en la industria, que están un tiempito y después chau, se van. Mirá, Aunque vos no lo creas, mi señora y mi hija saben más que yo de esas cosas. Ah, Ahí mira, va. claro, de lo nuevo. Sí, se miran todos esos canales de chisme, ¿viste? Y yo digo, ¿quién es ese? Pero ¿cómo no lo vas a conocer? Si te gusta la música, no lo conozco. ¿Cómo se llama tu señora? Tampoco sé. Me olvidé. Elsa. Un beso Elsa. grande para Y Elsa. Antonella, mi hija. Ahí está, un beso grande para Anto, que ahí le banca la carrera al Charro de Neuquén, a papá, Sí. impresionante. Ya tenemos la pista. Sí. No sé cómo estás vos, Ricardo, para Sí, cantar. sí, dale. ¿Estamos? Presentalo vos. Bueno, entonces ahora, señoras y señores, aquí desde Aerolínea Cumbre en el Sí. estudio de AM Cumbre, Entre Ríos y Rivadavia, para todos, para Neuquén, para Argentina, para Chile, para México, para el mundo, con ustedes, el Charro de Neuquén, Ricardo Parada, cuando quieras, el aire es tuyo. ¿Se acuerdan de la película? No. Antonio Banderas. A ver. Sí. Soy un hombre muy honrado que le gusta lo mejor. Las mujeres no me faltan, ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna, ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 amor. Ay, mi morena de mi corazón. Ay, ah, sí. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal de la sabor. Ay, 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 amor. Ay, mi morena de mi corazón. ¡Ay! ¡Sí, señor! A romperla, a romperla. Vamos, mi Marianita. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal de la sabor. Ay, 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 amor. Ay, mi morena de mi corazón. Ay, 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 amor. Ay, mi morena de mi corazón. Fuerte un aplauso para Ricardo Parada, el Charro de Neuquén. Muchísimas gracias. Para todos ustedes. Compré. ¿Esta Bien. canción va a estar el día domingo? Exactamente. ¡Qué lindo! Yo quiero que todas las chaparritas vayan a verme. ¿Sabés qué me comí? Dije, este es mexicano. Este es mexicano, este no es de Chile, este es mexicano. Entré. La verdad que, nada, re lindo, Ricardo, de verdad, gracias. Gracias por venir, por acercarte, por la onda que le pones y porque evidentemente si te gusta todo lo que es de México es porque hay una alegría tuya que traspasa y se convierte en música y en arte. Así que gracias por hacerlo posible. Para la próxima fiesta de conferencia quiero cantar en el escenario menor, aunque sea. Bueno, Es uno de mis sueños. Uno de los tantos. ok. Porque cantar delante del público no solamente me emociona. A ver, la música mexicana no solamente me emociona, la vivo, me transpira por la piel. Se me eriza la piel cada vez que me coloco el traje de mexicano. Qué lindo. Entonces, eso compartirlo
y hacerlo de ustedes, de todo el público, para mí es un gran placer. De hecho, es un placer muy, pero muy grande representar a México, algo que yo quiero que en la zona yo pueda hacer algo así, ¿no? Representar a México y que se corra la bolilla. Ricardo Parada, el Charro de Neuquén, representa a México en todo el Alto Valle de Río Negro y Neuquén. Tremendo, Ricardo, así va a ser. Fiesta de la Confluencia 2027, Sí, lo anotamos, sí, lo sí, decretamos. Fuerte el aplauso, Ricardo Parada, el Charro de Neuquén, pasaba con nosotros en este vuelo de avión sin nafta. Gracias, muchas No, gracias, gracias de a verdad, por venir. La verdad que la pasamos re lindo. Poneme un temita, Fabito, rapidito, y ya venimos con la última parte de este vuelo de avión sin nafta. Dale, ya venimos. Claro que sí.